Hey guys, good morning and welcome back to the channel. Aphrangsi kado-an same kardom pilo kardom. So don atum, neli non malom vlogs kasemar me arji dingpiklo, lasi pini pen ako nanglitum aphan vlogs nangpaklang ponthupo don atum, vlogs a-video nanglitum thek ponthu longpo, lasi kado-an same choningrilo don atum. Neli channel sitame nanglitum akimi lang pulote subscribe tha lapen neli channel aphan same support tha don atum. Neli non malom video seme semar me arji ding-olo. Video pini semar sita hedi lang bang avedet ti, amatsi video ta semar ingtungdedetlo, amatsi penang arji dinglo neli vlogs semar me, lasi pini pen bang ako semar ponthupo don atum, lasi nanglitum kado-an same choningrilo. Neli channel sitame nang support dun tha lapen an pen video sitame nang share pitha don atum. Nanglitum kadokave a-support si akenangsot don atum, lasi nanglitum kado-an same choningri parpiklo. Lasi pini a-vlog sitame nanglitum kecheng pen kejut anang lang ta don atum, lasi pini a-vlog si lahenlo don atum. Nelitum youth pen pini lason ok kejor lason business akam keklemji, pini abangke Sunday, Sunday adap lo yo. Non kethur pen bang phel lo chuta yo. Kingsokse jangham mala. Lasi nanglitum kado-an same nanglang dun non don atum. Non abangke office hem dampo, ok sitame atumi van-etlo, lasi non abangke tun dampo, laso ok si kejorji don atum, lasi nanglang dun non kecheng pen, lasi kado-an same kardom. So don atum, non abangke dak office hem si dolo, lasi pini keklem ponji akam abangke lahenlo don atum, paklang ponpo de yo. Yo, pini abangke ok si jor ponji pu ya jo. Thak ok lo lake. Lahai ta lo. Anke ako jo lahai ta. Anke labangke plastic lo, la kepack aphan lo. Jo, lason mesi pack kraipo. Anke pilo dolang, lahai abangke jo ketun aphan lo, jangthu mosola. Anke dolang, labangke piyaj nohru lo. So don atum, non abangke ok kangthan tang-etlo, kephak ok lo, ok kangthan apot jangri se. Lasi non abangke ingthan tanglaplo, non abangke ketunpo pulo. Lasi nangpaklang ponthupo de. La lake yo ingthan tang-etlo. Hala balting arlo si dolaplo, hadak abang kangthan tang ma balting arlo si dolo. Ke non abangke ketun jo, labangke ketunji aphan lo, karahi lo, bhari yo, thesuli a-ok bai ong-e hen ta. Jo. Changtang bidung labangke. Anke ketunji aphan yo. Nohru anso tok-etlo. Le piyaj. Piyaj ong le-etlo. Anke dothulang. Alu dolang. Jo. La alu ta pajutdun prepo pulo. So don atum, pini a-video ke la-an chotlo, lasi nanglitum kecheng pen kejut an nangkelangdun pusi nanglitum aphan choro-pik anlo don atum. Lasi pini a-video nanglitum lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha don atum. Lapen neli channel si nanglitum akimi lang pulote subscribe ik vek tha don atum. Lasi pini a-video la-an chotlo, mo next a-video along le ako chetongthunang. Bye.